Audio Jungle. Audio Jungle. Lamsogo sini mamita TV nai tongnai joto lukurok no gai chung tini kaisa thayo eba kaisa jaga phaisok bai kya obongkha tini hukum hukum bai grengjak obongkha raima sama tuisa puila ongkai tuisa tongmani tabuk kaisa tuyung haino ongthangka gai chung abono tuinai chung tak chini oro khoroksa tongo taku okra bi thani kisa kok khnai nai no phaidingkai chini oro phai tongo sokaijak chini taku okra Adidas Deborma bini kuwa kisa kok khna laena kuk nung tini oro phaimani Bhaima tongkha gai je oro chung je naikra bulung oro phaimani bahaima tongkha amon kisa tisal Hambai mamita TV no norong ni chaitung mabai tini hastini kwbangma lukrok sini raima saima toino band thewui jora kodungma swkang sini hasteo oro ni kwbangma lukrok no a jorani haste hapangni kaisa chongmani raida bai oro ni kwbangma lukrok oro ni sewui ma thangka abo ni kwbangma reason tongo a reason tongma baino puila koto reason wngkha chini je dam slamani abo dumbur dam dumbur ni bumung pharka actually abo chung agi ke dongor ni je phalmani o dongor noborok dumbur ni bumur kahani amon kaisa awai mung tongo o dumbur dam no swnamui aro tuini hoite tui bai pherang swnamnani jate khe chini tripura o je natural chini je asset tongo omo no samungo thepaui pherang swnamnani o wansok mano o planning no tui a jorani haste hapang o raima saimani omo chini tabukni bo Gondasora subdivision ni eba mo sini Gumuti jela amchayo o tuisano banthoi oro dam samka ebong aboni yagola a joran simi takso jorotui aro pherang sanamjak tongo tui bai engka o je ban thema bagai o amchayo tabuk singje jaga basajak oro kotoma kaisa jeno sing island hini mano island hono oro naikra blung sanamjaka berakri bo wngkha tourism no tebo kuchuk mario tisai talangmani bagui phone wngkha borok rok ni saksaya kha tongthokya jorao oro phai kaham ke jora kaham spend khaimano borok oro picnic rok chai mano scene kaham naithok tongo tuini bathakjak scene rok o borokni sepsak oro tongo obo actually tabuk jora kwdma swkang no Tripura hapang muno tourist place tourist kaisa spot awai khaikya bo tabuk sini Tripura haste ni lukrok simia sini northeast ni lukrok simia sini ha kotor bharat ha kotor ni borok bo phai oro nayo berayo chini thaino nayo hamjago o thayo chung tini phaiui ang bo ani langmani puilani joron sabaimani belai khatung khaja angjaka tongthoka ma phaimani ang nongni o channel ni o TV ni ongoi jotono koina musungo chini hasteni jara oro sok payakho sok paina nango sok paina se nango chini laibuma chini sidi ni hukum rok no sina hangkai saiman na hangkai oro phai naidi explore khaidi hambai hambai chini taku okra no ongkai chung tai bu tai khnalaini tai taku tongo chini oro phaijak kwbangma ongkai bron thanmu kisa kok khnalaina nai tongni rok chini mamita TV Audio Jungle. Audio Jungle. ongkai chung tai khoroksa chini taku okra bo tak ketal jorani seikrung sui tongo koploi tongo tai chini kokro haparna hamjagoi kokrok ni bagoi kwbangma samtang tongo bo wngkha chini taku okra runi Deborma bini bukuti kaisa kaini kok khnai na gai chung tak taku okra bai
kok salayan tako kra nang je tini oro phaimani je obo angkai naikra bulung je raima saima tui kecharok tongnai kaisa island haino hinmano angkai aro je nang phaimani bhaima to angkai lama rogo phaimani kebeng mungdem ungkha abo kisa sai khandi lama phaima to kebeng mungung laya agolin simino kok sablai jak ba jorao nongkholaika jorao phalaika angkai nugya khunjabai khanama juda hai are ba angkai phai mokol bai nungmani omo different gian bagino ang tinoro phai bilen tong ka gai phaitani to mungsa kebang munglia rungbai pheleka rungbai mathangnai oma haita au hambai tako kra no angkai tako kra je nang to khoroksa sui tongnai eba koklobi tongnai tei chin kokrok ni bagai kongrok bai samuk tang tongnai hangkai nang je oro je raima saima chung kwbangma kok khana kangkai nang abontini kisa laibuma kisa sai khana di chung no tamungno phok kerang ko thona rugi thangke chung tabuk sujara bini thai thamia ko je dungur bokrok tongo orobo tongo dungur bokrok je puru chin kerang ko thoma u bibi bai bahanok chibuk bai khoroksa kaijamani raima kaijamani gete bini bokrok mane aro ni hoyte no chin dungur ni kok thai chin kokrok ko phayo ani mote ke chung omo je tilom mani oro tiyo ongui chung tini narkel kunjo haijak o narkel bagano phailajak ke o narkel bagan to ketalsi buskeda omo ketal agi omo no berai le snamjakha kaisa government ni kaisa scheme ni hoite ge abo to berai khiri to am berai nan bagan khlaijago ke bui berai phayo omo kaisa government ni kaisa kam step gete kaisa angke or ti je lomani o ti lomani o kwbangma history tongo sini borok oro je current ni amno tamne hydro project no hydro project khaina thangtani kwbangma sini borok jungjalma kha kwbangma rukungo tongnai kwbangma tebo sini ko tongnai ko tingana tongnai omhai borok kwbangma jaga nokma seka omhai ke government ni bisingti ba khaijaka haipano tabuk kaham kurung tonglai jabo hingke omo to nainani dorkar tam hingke jung agin sim saimano hayada dungur hingke raima saimani omo tangnai di tei rok o tei rok no nungnai kuthuk wansugo naikha hingke oro botau chini kerang ko sisai tongo oro no chini laibuma sisai tongo chini laibuma o tamngai tong chini laibuma tamung thangmani tamungui tong o tei o nokha tei o nobar tei je ora habar tongmani o habar rogono chung chini je kemajak tongmani tabu tongmani omorono chung bukhao chongui naimano hingke ang kobongnai je kwbangma borok chini omo hairo nugya borok tongo borok phai naithung tongso jaga no naithung bukha nainai di oro je bini barabai sing tabu sing je tong tomani narkel bagan ni sing je bini barabar singo tui mangsi hingke o tui tongno kri hingke oro jaga borok to khamu hayada hingke o tilomani ulo kwbangma patimung patikha a patimung no ang sara thanglia hingke jara nai tonai rok norong naifedi kaham kurung khe sini oro sini mo kaisa laibuma thaino buskeda hingke ang buino ang naina bugui ang lukuno kobo gota angkai darano eba chini tako kra no hambai angkai joto lukrono kaisa kok sana muchungo je norok bu phaidi oro chini omo chini laibuma bai kringjak chini tipra hastini joto lukro no phaina nango chung obo naina nango tang angkai chini laibuma tamo omo chung saimana nango angkai chung taibo chini tako oro phaijak chini tako okra jimus deborma bini khuktu kaisa kaini kok khana layana bongkha kesam jorani eba kesam kuk munggenang resap kereng bon khukti chung kisa kok khana layana phaidi chin tibinai tongni joto no tesa lamsugo joto no tabo angkai chung chini tako okra belekhino munggenang tei borom ganang tako jimus deborma bini khukti kaisa kaini kok khana layana je chung oro naikra bulungo brok phaimani bahaima tongkha eba oro phaithani kebong mungde angkha abo kisa khana layana tako okra jimus deborma ni khukti hai beleka hambai chini tako sungno jorama bai kok thaisa thani sungmani bagai beleka hambai au sung tini o naikra bagano phainani nei target na laika tamon himba sung lockdown ni bagai kebo program khlai malai liya jotno janjo nogo resamnai masnai malai liya kebo tako chini jak rogon malai malia
abang bagai chung tini target nakha chung tini nogo tongnan chelaka abang bagai chung tini kisa beralnya ne chung target chini odira songbai chini orange songrok bai chung tini oro 10-12 jon paisok paijak beralnya ne belai tongthoka onai kre bagano 10-15 bosor sikang ko dumburo phai mani balukha pogui sangbaika tini phai belai mind fresh nangkha belai tongthoka au chini je nukhungo जों संसाराव वाइसो वालायलायो बा केबें मुंफायो तंथगिया बखा तंथगिया जाप सारं दङ मनि आबो तिनि बेबा क्लियर ओंखामैका आराम नांखा आव जतनो नरक जुदि जों बायते शेयर खायकाय आसो तंथं तंलायनो मुसुं गाय जों बायते सामालाय लगी जों काम को दङ नरबै जतबायनो मालाय तेसा बेरायलायनाय जतनो माइन्ड फ्रेश खालामनाय बेलाय का हामबाय नारनो chini takoga to khoroksa rajab korong mungganang rajab korong belai kheno mungganang kai bini khupti kaisa oro chung oro je phaikang kai ba kaisa rajab mung khnai nai lena takok je phang kaisa rajab khnai बेलाय का हामबाय रसामung to kabang mono haipana tamno rasamno ang saimanya ani rasamung to kata katal pai dong kesamlo to belai ke kabang ma haipana tabo thanda romantic kisa thaisa rasabai khnaro na obo video album mungjang no obo joton nukhna nei khaklayo or jamang thaisa rasabai khnai buko rumi rasabjak bekase ganana khabisi lam soge bekase ganana khabisi lam soge aske angana khatango हामबाय आसुं tako kono belai khena hambai jungno amde ke rajab khnarma bagai gaje bini rajab mani belai khena khanangnai eba romantic khanangnai jat kai abong kai je jengtak je thayo tong ambai no khabijak rajab mung kai takhno tesa belai ke hambai jungno jorari mani bagai kai jengbai tai malaya no thinang rogo kai abo asnbai hambai हामबाय